Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára aijja sobok ar uggwá loi aiccí onorár muntu. Íba óilde grade 3 unit 4, grade class 3 ttún unit 4 sai zaiyum añára aijja. Gonzi óilde numbers and shapes. Numbers óilde gonti ókkol, shapes óilde cókol ókkol. Inor babote añára sai zaiyum. Lesson 1, sobok 1, shapes. Lile sobok 1 or mazé cókol ókkol. Cókol ókkolor babote añára sai zaiyum. Listen and say. Fúno, tarfore hoó. Lile añára fúniyum, tarfore hoiyum. Íba óilde cycle, cycle mani endilla gulgulla cókolore cycle buli hoó. Gulgulla cókolore ki buli hoó? Cycle buli hoó. Triangle, triangle óilde tinkuinna cókol. Square, square óilde sairkuinna cókol. Heart, dilor cókol, dil fungor cókol. Diamond, diamond óilde diamondor cókol, hírar cókol. Rectangle, sairkuinna cókol. Foila square hoilde nano sairkuinna cókol, tui ki beccóm? Square hoóde nanor mazé sairó dhak ekku fuainno óibo. Rectangle hoóde nanor mazé dui dhak lamba óibo, dui dhak baiththá óibo. Uddur beccóm dériya. Ar uggwá star, star, tarar cókol. Oval, andar cókol. Ere oval foribo. Ar ekkán saiyum añára. Ask and answer. Fusár goró, baade juab do. Lile añára fusár goijjum, tarfore juab diyum. Fuai bái fusár goródde. Fuaite fusár goródde. How many stars are there? Ere hodún tara asé? How many stars are there? Hodún tara asé? Óbola juab der. There are seven stars. Háñttuwa tara asé. Ere howa tara asé? Háñttuwa tara asé. There are three hearts. Tinnán dilfung asé. There are three hearts. Tinnán dilfung asé. How many diamonds are there? Ere howan diamondor cókol asé? Hírar cókol howan asé? Juab dedde, there are six diamonds. Sóuwa diamondor cókol asé, hírar cókol asé. Tin din sentence banai cíkaiyé duwa. Añárattú hono howa asé, fañssúa asé, in lagedde no, añárattún sentence banaiyóre hoi zana foredde. Amatta fori saiyum, how many stars are there? Ere hodún tara asé? There are seven stars. Háñttuwa star asé. Amatta íbaye fusár gorédde, how many hearts are there? Dilor cókol howan asé? Muruttuwaye juab dedde, there are three hearts. Tinnán dilor cókol asé. Amatta íbaye fusár lodde, amatta fusár lor, fuaite amatta fusár lor, how many diamonds are there? Diamondor cókol howan asé? Íbaye juab dedde, there are six diamonds. Diamond sóuwan asé, en hoddúa. Torottún sai zaiyum. Look, tick and say. Look hoilé só, tick hoilé tick do, and say baade hoó. Nile añára saiyum agottún. Fung diyé de nan, ki cókol diyé só sai? Sairkuinna cókol, muntor dui dhak lamba, dui dhak baiththá. Yíanore ki cókol hoó? Rectangle hoibó, yá ki diamond hoibó? Zennán sóiyi, yíanore añárattún ki diya faribó, anguri tick diya faribó. Yíar hoóde rectangle. Ar uggwá óilde diamond. Ar uggwá ki diyé wa? Gulgulla fung diyé. Andar fung diyé íba. Andar fung. Andar fungore ki diamond hoó, naki oval hoó? Oval hoó. Nile ovalore ki diya foribó? Tick diya foribó. Ar ekkán óilde tinkuinna cókol aiccé. Tinkuinna cókolore triangle hoó né naki cycle hoó? Añára zani de triangle hoó, etolla triangleore ki diya foribó? Tick diya foribó. Ar ekkán óilde sairkuinna cókol. Sairó dhak ekku fuan. Ere lekí de square do star. Nile sairkuinna cókolore hoó de square. Nile squareore ki diya foribó? Tick diya foribó. Ar uggwá diyé de gulgulla cókol. Gulgulla cókolore cycle hoó. Nile añárattún cycleore tick diya foribó, ovalor mazé tick di no faijjum. Tolottú saiyum, draw the shapes you have learned and name them. Draw the shapes, shape ókkolore ki goró? Cókol ókkolore añkó. You have learned, tuñí cíkko de, tuñí cíkko de cókol ókkolore tuló. And name them. Tarfore ínore nam do. Mani lin leya. Lile aráttun eçé sokol hoiyé din tuliyum, tarfore e nam diyum. Yián nan onora exercise goriba. Tolottún arekkán foriyum. Write and say the shapes of three objects you know. Write and say. Lekó, tarfore hoó. The shapes of three objects. Tinnán sisor sokolore. You know, tuñí sinó de. Tuñí sinó de tinnán sisor sokolore lekó bade hoó. Tóile añára likíyum bade hoiyum. Tuntun eçé box banaiyóre diyé wa. Dhakottún object hoiyóre diyé, dhakottún shape diyé. Object likí de dhakottún sisor nam likíyum, untún shape hondilla de nan hoiyum. Mesal clock. Clock hoó de ibá gulgulla, ibár shape óilde hondilla cycle. Atolla cycle diyé wa. Endilla onora tuai tuaiyóre diba. Añí baithtám made onoráre forai forai zergói. Lesson 2, numbers 13 to 19. Lesson 2 made bóle, sobok 2 made bóle, gonti ókkol 13 ottú lóti 19 foijjonto. Tóile añára sai, listen and say. Fúno bade hoó. 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Toi índilla goinné diya. Toi onora zano buli acá gorir. Tolottún sentence asé din sai. How many buttons are there? Fuaite hoódde, eçé butan hoówa asé, en hoódde. Butan, butan hoówa asé, en hoiyóre fusálodde. Ibá zuab dedde, there are 13 buttons. Eçé 13wa butan asé, endilla hoiyóre zuab diyé dé. Tóile añára fistá areggúa saiyum. Ar goillé listen and write. Fúno, tarfore lekó. Tóile añárattún fúni fúniyoré leká foribó. Mastore hoibó, yátoba honó ekkán kissúttu fúniyum, tarfore eçé likíyum. 13, 14, 15, 15 gua likíyoré deháiyum onoráre, F-I-F, T-E-E-N, 15 endilla likíba deriya. Onorá uttú sai saiyoré likíba, añára battá time mazé cúru di, furai di dá tállai, tani tani zaiyum boi. Count and write. Count hoilé gonito hoódde. Añára mone rakíyum dé, onoráttu ibá mone rakón sa. Count mane ki? Gon and write, bade lekó. One or mazé goniyum, goni bade añára likíyum. Lile, eçé likí de hoilla sosai, there are 13 buttons. Eçé butan hoówa asé? 13wa asé dé tálla buli, 13 buttons hoiyóre likí diyé. Eçé tara hoówa asé, zetuwa asé etuwa likíyum. There are, zedún asé, edún stars. Three mazé yó tin kuinna sokol zedún asé, edún likíyum. Endilla fottíkkánoré endilla likí aiccúm. Endilla añára lesson 3 mazé saiyum. Numbers, gonti ókkol 20 to 100, 20ttú lóti 100 foijjonto. Listen and say. Fúno, tarfore hoó. Toi eçé 20ttú lóti 100 foijjonto goni goni aiccí dé. 20, 21, 22, endilla goni goni aiccé, toi de 29 aiccé, 29, 30 aiccé. Onorá ín ekkuare héza foijjonto yad goríba. Héza zanon nan bicí zorurot. Ar 31, 32, endilla likí likí aiccé. Eçé mazé dash dite no foráiba. Endilla fori fori 40 dóri aiccé. 41, 42, 43. Yián tokkán onoráttun mang óit fare. Honikka zodi 41 likíto hoiyé, onorá endilla likí felaiba ya. F-O-U-R-T-Y dash O-N-E 1. 41 endilla likí felaiba. Bilkul mang óibo. F-O-R likíyum de añára. Yián añárattun gom gorí kéyal rakón sa. Endilla fottíggua 50, 50ttú lóti gonti gonti 60, 60ttú lóti gonti gonti 70, 79, endilla goni goni giyé wa. Endilla gonti gonti ekkuare 100 dóra goni giyé. Yóttu añárattun arekkán kéyal rakón sa. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Inor mazé fiyottún TY, TY loiyóre diyé. Añára endilla no foijjum, 30 re 13 no foijjum. Illa foridde tóile ki ói zaibi? Mang ói zaibi. Bóut fuainde mang goré, 30 do, 13 ore ki goré? Mang goré. 13 ore yó 30 fori boi táke. 13 loiyóre, 30 loiyóre beccóm. Ibár mazé óile THIRTY, 30. 13 or mazé óile THIRTEEN, 13. Beccóm. Yián onorattún kéyal gorá foribó. Yar mazé 100. 100. 100 ore 100 lekíba. 100. 100. Lei ibá yó onorattún heza zanon zoruri. Ila añára tolottún ki hoó sai, write the numbers. Numbers ókkolore lekó. Ede kitab olai lekí diyé, añárattún numbers inor, numbers inin 81 sada loiyóre lekí dibare, king loiyóre lekí dahá foribó dua. Onora endilla lekí lekí dahaiba fottíggua. Write words for the numbers. Numbers olla buli kiyóre lekó, word ore lekó. Foilla añárare word diyéjjil, word inottún añárattú ki leká foijjil? Numbers leká foijjil. Abala numbers lekí diyéjje, numbers lekí diyéjje, onora dekór, añí bazai didde re, numbers diyéjje, añárattú ki leká foribó? Word leká foribó. Onora lekí lekí kuac goriba. Tolottún sai, fill in the blanks. Háli zaga ókkolore fura goró. Blanks óile háli zaga. Ar háli zaga ókkolore ki goijjum? Fura goijjum. Endilla one or mazé ki hoiyé sai? How many pages are there in your textbook? How many pages? Houa fata asé? Are there in your English textbook? Tuáñr English textbook or mazé, tuáñr English textbook or mazé houa fata asé, houa fistá asé, en hoddúa. Toi añára guni sai bade juab diyé de endilla ya. There are 81 pages in our English textbook. Añárar English textbook or mazé 81 ki asé? Pages asé, fistá asé. Te onora inin furi furi kuac goriba, zene onora bála gori zuab di faro, English speaking bála ói zagói. Two r mazé sai. How many boys gualli in your class? Nili mazé are there diya foribó diri. How many boys are there in your class? Tuáñr class or mazé murut fuain hozon asé? Tolottún saiyum, there are, yarattú ibá zuab diya foribó. Zet 20 zon tákile 20 zon, 40 zon tákile 40 zon, añára zuab dim diri. There are 20 boys in our class. Añárar class or mazé 20 zon murut fuain asé. Three r mazé hoille hoiyé sai. Three r mazé gualli, gualli dua diyé, añára banai. How many girls are there in your class? Tuáñr class or mazé maiyafuain hodún asé? Hozon asé en hoiyé dua. Tóile añára zuab diyum, zeto zon asé eto zon hoiyum. There are 10 girls in our class. Añárar class or mazé 10 cúa ki asé? Melafua asé. Four r mazé. How many students are there in your class? Illa zuab diyum añára ya. Illa sual goijjum. Ere gualli dua diye añára saiyóre, oror gín sai, oror gínor cokol saiyóre, oror gínor cokol sai, inore añára ki goijjum de? Fura goijjum de. Inoile hondilla fura goijjum de so. How many students are there in your class? Tuáñr class or mazé eskulla fuain hozon asé? Illa zuab dim diri, zeto zon asé eto zon hoiyum. There are 50 students in our class. Añárar class or mazé 50 zon student asé. Five or mazé saiyum, desk diyuwa. Tuáñr classroom mazé desk howa asé en hoito saibo diri. Inoile ibar añára pre goijjum de inoile ya. How many desks are there in your class? Tuáñr class or mazé desk hodún asé? How many desks are there in your class? Tuáñr class or mazé desk hodún asé? Kum hodúa desk hoile ibá fuainde fonná forede kumore hode desk ibá. Toi zuab diyum de, 20 yán tákile 20 yán asé en hoiyum. There are 20 desks in our classroom. Añárar classroom mazé 20 wá ki asé? Desk asé. Illa zuab diba zodi. Onora illa furi furi kuac goriba, zene onorar speaking bála ó. Illa añára lesson 4 e sai zaiyum lagator. Zene añára batta time mazé bec gori cíki fari. Onorattú zodi foitte boro, onora stop diba de bála gori saiba. Añára batta time mazé, háli time fai, faidde time mazé beggún tuli dide dua. Beggún tuli dua. Illa lesson 4 sai, my robot. Añár robot buli. Onorá fúniba robbóthor babute, ziín néki ehón duniyai agagura mucúhur, famous. Iínor babute hotá hoiyé dé iínoré añára sai. This is my robot. Ibá añár robbóth, ibá añár robbóth. The head is a cycle. The head is a cycle. Matágua uggúa gulguilla en hoddúa. Cycle hoilé gulguilla cokkoloré hoó de no né? Añára fori aiccí toó. Tin lombor tolla sai. The eyes are stars. Suggín bóle ki tara. Suggín tara. The mouth is rectangle. Galgán sairkuinna. The ears are diamonds. Hangín bóle ki? Diamond. Hangín híra. Hírar cókol uá. Ibá diamond hoilé direct híra hoiyé dé no. Hírar cókol en hoiyé dé. The boy is a square with a heart. The body is a square with a heart. Gaagán bóle sairkuinna cókol. Square hoilé sairó mikká ekku fua foribó, sairó dháke ekku fua foribó. Endilla cókol with a heart. Ekkán ki loiyóre, dil loiyóre. The arms are, átgin, triangles. Tinkuinna. Átgin tinkuinna. The legs are rectangles. Théngin bóle sairkuinna, lambacca lambacca sairkuinna uá. The feet are ovals. Théngin bóle ki óddikka? Ovals, ovals, añcor andar dikka. Toi innín robbóthor babute, innín honó robbóth keén de nanor hoitó saiyé dé no. Añárar innín sentence bana cíkaiyé dé. Hondilla gorí sentence banaiyúm, endilla honó ekkán sisor síra síra híssar huá foillé keéngorí hoiyúm, ei yíanoré cíkaiyé dé. Hon cókoloré hondilla hondilla hoó, yíanoré cíkaiyé dé. Endilla añára tolottún arekkán saiyúm. Draw a picture of a toy using shapes. Draw a picture, ekkán picture-oré tuló. Of a toy, ekkán kéluna sisor. Using shapes, shape-oré ki goríyoré, estemal goríyoré. Zendilla niki añára ehón shape hodin, cókol hodin ehón cíki aiccí, ei cókol ínoré estemal gorí baade uggúa kéluna sisor picture-oré akó, en hoddúa. Toi onorá ín fuaindóre hoddúa. Toi fuaindé ílla akí deri. Toi yó mazé akibó deriya. Endilla añára arekkán saiyúm. Write about your toy and tell the class about it. Write about your toy. Tuáñr kéluna sisor babute lekó. And, baade, tell the class, class-oré hoó, about it, íbar babute. Zendilla niki ehón robbóthor babute, robbóth át hondilla, théng hondilla, suk hondilla, gal hondilla, endilla hoi aiccé. Abala yó añára e toy kéluna sis íbar babute hondilla hondilla de nan class-or mazé hoó en hoddúa. Inín hoi hoiyóre kuac goríba deri onorá. Endilla añára fisthá areggúa saiyúm lagatar. Example, bicúrottún ki diyé só, write sentences using there is or there are. Sentence ókkol lekó, using, estemal gorí gorí, there is, there is oré, or, yátoba, there are, there are oré, there is, yátoba, there are oré estemal gorí gorí sentence ókkol lekó. En hoddúa. Endilla añára there is oddú there are oré estemal gorí gorí sentence ókkol lekíyum. Onorá zano né there is or mani? Ete there or mani síra gorí saitó sailé, there or mani óilde éçe. Abala yó mazé there is or mani añára éçe no loiyúm. There is or mani asé, there are or mani yó asé. There is hódibare singular gonti homoré daháibolla buli estemal goijjúm. There are hódibare gonti becoré daháibolla buli estemal goijjúm. Endilla añára example ókkol sai, hondilla hondilla diyé. Example or mazé bicúrottún diyé dé, the table slash on slash a book. Endilla ulda fulda gorí diyé. Toi añára endilla hodin ki hodin diyé, word hodin diyé, phrase hodin diyé. E phrase inoré estemal goríyoré añára there is oddú there are oré estemal gorí ki lekíyum diya, sentence banaiyum de. Endilla hondilla hoó foribó diya. Table or uore uggúa book asé, endilla hoiyum deri. Uggúa book hoilé íba gonti hom. Etollá there is or estemal gorá foribó. Eçé yó there is or estemal goijjé. There is a book on the table. Table or uore uggúa book asé. There is or mani ki uiththé? Asé. Náki onora éçe en hoibá? Éçe en hoilé bilkúl mang óibo. Noilé ar kinore yó añára endilla banaiyum. There is diya fore dibar modde there is diyum, there are diya fore dibar modde there are diyum. One or modde on the wall a clock endilla di zuwa. Noilé a clock hoilé gonti ekor deháiye de. Etolla there is or estemal gora foribo. There is a clock on the wall. Endilla gorí gorí onora likíba. Two or modde cats the chair under endilla di zuwa. Ibá cats gonti beci, endilla there are or estemal gora foribo. There are cats, there are cats under the chair. Añí zendilla zendilla hoiyí endilla gorí onora likíba. Three or modde behind a chair the table endilla di zuwa. Ede gonti a chair gonti ekor deháiye. Noilé there is a chair behind the table. Tebelor ficottún ekkán ki asé? Chair asé. Four or modde the box a glass in endilla di zai. Noilé hondilla banaiyum hoilé a glass hoilé gonti ekor deháiye etolla in. Etolla añára there is or estemal goijjum. There is a glass, there is a glass in the box. Box or modde uggwá glass asé. Five or modde pencils in front of the bag. Endilla ibá bag or muúntun letkolom asé en hoó foredde. Noilé letkolom hoilé ibá gonti beci or modde pencils, letkolom ókkol en hoiyé de. Noilé there are or estemal goijjum, there are pencils in front of the bag. Bag or muúntun ki ókkol asé? Letkolom ókkol asé. In front of or mani onora zano né? In front of or mani óilde muúntun. Noilé añára tolottún saiyum. Look at the pictures and complete the sentences. Look at mani só, the pictures, pictures ókkolore, and tarfore complete the sentences, sentence ókkolore fura goró. Endilla añára picture ore saiyóre sentence ore ki goijjum? Fura goijjum. One or modde, one ottún óroidda selekkán aní hoikká dahái diyé soó sai, kuiror ére dahái diyé. Endilla añárattún hoó foribó de. Ére one or modde example uggwá diyé ze, ei mutafek fottíggua bana foribó. Ítattú uggwá kuir asé, en hoó foredde. He has a dog. He has a dog. Ítattú uggwá ki asé? Kuir asé. Noilé two or modde maiyafua íbar iyottún selekkán, lal selekkán aníyore hoçé aní diyé soó sai, hórgucor ére aní diyé wa, hórgucor ére rabbit buli hoó deri. Te cúruttu ére I diyé ze wa, endilla añárattún I loi bana foribó. I have a rabbit. Añáttu uggwá ki asé? Hórguc asé. Three or modde, three or modde duizon. Ítarattún selekkán aní parrot ore aní diyé ze wa. Tutar ére aní diyé ze. Endilla they diyé wa duizon de etolla. Hondilla diyum, they have a parrot. Ítarattú uggwá ki asé? Parrot asé. Onta four or modde, four ottún selekkán aní hoikká diyé ze. Sul haça uggwá ére aní diyé ze wa. Sul haçare ki hoó? Sul haçare hoó de squirrel. Endilla íbar loi banaiyum. Ére íbare she hoiyé wa, endilla añára she loi banaiyum. She lla buli has estemal gora foribó. She has a squirrel. Íbattú uggwá sul haça asé. Five or modde manúic tinzon asé, ítarattún ekkán sel aní goldfish or modde aní diyé wa. Endilla ére sentence or muúntun we diyé de, etolla añárattún we loi bana foribó. They di no faijjum. We have a goldfish. Añárattún uggwá cúnar mas asé, en hoiyé de wa. Te onora endilla banai banai kuac goríba. Tolottún arekkán ki diyé soó sai wa, I can say where things are, endilla diyé ze areggwá cúrur modde, write about the pets my friends and I have. Inor babute Ére ki lekké soó na, ére zendilla lekkíla saiyó na añára. I can say where things are. Añí hoói faijjum sisgín hoçé. En hoiyé de wa. Tolottú ekkán cúddi ze de hondilla, write about the pets my friends and I love. Write about the pets. Pets or babute lekó. My friends and I have. Añár fuañijja ókkoloddu añáttun asé de. Añár fuañijja ókkoloddu añáttun asé de. Pets or babute lekó, keluna, falok januaror babute lekó. Endilla. Toi mani zendilla asíl hoiyí, noile añára bola arekkán sai saiyum. Arekkán mazé óilde count and write. Lagatar fori zaiyum ar beci nai. Noile arekkuwar lagatar sai zaiyum. Count and write. Gono bade lekó. Goni goni lekí de hoddúa. Onorá eçé fúñor mazé sai sai goni goni lekíba. Eçé count gono án hoiyúa. Endilla andar fúñor fúñ hoó asé saiba, goni bade, goni bade eçé lekí de hoddúri. Sairgúa asé de tállai sairgúa lekí diyúa. Endilla fúñ zetuán asé, etuán lekí diba. Fottíkkan endilla lekí diba. Toi tolottún arekkán ki example diyé ze saiya, there are four ovals. Oval hoó asé, sairgúa asé, endilla tolottún lekí diya foribó. Zibá zetuán asé, etuán etuán, fottíkkánolla ekkán ekkán endilla sentence lekí diya foribó. Tolor cúrur mazé ki hoiyé sai? Find. Find three objects in your classroom and write what shapes they are. Find three objects. Tinnán object ore ki goró? Tuwo. In your classroom. Tuáñr classroom mazé asé de. And bade write, lekó, what shapes they are. Innin hon cokol de nan lekó en hoddúa. Ken hoiyé de? Tuáñr classroom mazé asé de tinnán object ore tuwo. And bade write what shapes they are. Write what shapes they are. Innin hon cokol de nan lekó en hoiyé dua. Toi nizor classroom mazé ki ki asé tuwai tuwai bade endilla hon eriya. Zene añárar English speaking bála. Endilla nizor atarafar mazé ki asé de yíanor babute agottún añára cíkiyum, toi bade añárattún honnán bála. Endilla speaking gorí biccót agottún nizor atarafar mazé ki asé saiyum. Ín loiyóre añára speaking gorí zani né saiyum. Ín loiyóre kuac gorí fariba, ín loi kuac gorí bade añára oinno dura asé de endilla noiya noiya hotá ókkolor babute ki gorí faijjum de, hoi faijjum de. Noile tolottún ki diyé sai? Object ar dhákottún shape hoiyóre diyé zuwa. Noile añárar classroom mazé object ki ki asé, yíanor babute untú lekíyum, untú añára ki diyum, ítarar shape hondilla ennan hoiyum. Eçé ekkán example diyé, blackboard lekíwa. Onorá zano, blackboard hóde nan hon fúñor? Nan sairkuinna fúñor lamba. Asólla bóli rectangle diyé. Yían zodi sair mikká kufán óito, square hoiyóre dito. Endilla onorá fottíkkánoré lila gorí gorí diba. Example ekkán diyé ya. The blackboard is a rectangle. Blackboard hóde nan rectangle fúñor, en hoiyóre lekí diyé dua. Endilla onorá fottíkkán fúñor lila lila gorí lekí diba. Tolottún ki hoiyé sai diya? I can, añí fari. Tolottún diyé de say, hoó, and write, lekó, the numbers, numbers ókkolore 1 to 100, 1 ttu lóti 100 foijjonto. Íba héndilla lekí de sai diya. I can say and write the numbers 1 to 10. Añí hoi fari, tarfore lekí fari, 1 ottu lóti, gonti 1 ottu lóti 100 foijjonto, en hoito saiyé de. Tolorgán hoilla banaibán hoilé, I can say the names of shapes. Añí shapes ókkolor namoré hoi fari, en hoiyóre lekíba diya. I can ore fottíggua sentence or muntu muntu lagai diba de. Abala 3 lombor uore saiyum, I can say what shapes the objects in my classroom are. I can say, añí hoi fari, what shapes the object. Object gín hon cókolor de nan añí hoi fari. In my classroom are, añár classroom mazé asé de object gín hon cókolor de nan, ki cókolor de nan añí hoi fari. Leya. Endilla I can ore fottíggua sentence or muntu lagai diba de, onorá ki goríba? Exercise goríba. Tolottún ki diyé sai? Look at the picture and ask the answer, and ask and answer the questions. Look at, só, the picture, picture ore só, and ask, baade fusár goró, and baade answer, juab do, the question, question ókkolore. As in the examples, example or mazé diyé de endilla, endilla añára ei torika mutafek fusár goijjum, baade juab diyum. Fíccar uzu sai sai fusár goijjúm, tarfore juab diyúm. Noóile example mutafek gorá foribó. Noóile añára agottún example sai. Example, eimma de sual gorédde, where is the clock? Góñçi gua hoçé? Where is the clock? Góñçi gua hoçé? Untún añára fíccar ottu sai baade góñçi hoçé de ennan juab diyé de eçé B mazé, it is on the wall. Íba hoçé? Wall or mazé. It is, íba, on the wall, wall or mazé. Te A fusár gorédde, how many diamonds are there? Eçé diamond cókolor cókol hoán asé? Diamond or cókol hoán asé? Hírar cókol hoán asé? En hoddúa. There are 12 diamonds. Diamond hoán asé bóle? 12 wán asé hoiyóre juab diyé dé. Te endilla añára yó eçé fottikkán sis hoçé de ennan fusár loiyúm, te baade ennan hoçé de ennan hoiyúm. Te baade hoán asé de ennan fusár loiyúm, te baade hoán asé de ennan juab diyúm, zendilla niki example mazé diyé. Noóile tolottún arekkán añára ki asé sai? Draw a picture of your bedroom. Tuáñr bedroom or babute ekkán ki tuló, picture ore akó. Also write, aró lekó, and say, baade hoó, where the things are, sisgín hoçé de ennan. Te endilla añára nizor bedroom or babute picture ekkán tuliyúm, baade eçé sisbis ókkol hoçé asé, yíanor babute ki goijjúm? Lekíyum, baade hoiyúm. Tolottún dahái diyé za, ei mutafek hoó foribó deri. Eçé hondilla diyé sai, there is a table in my bedroom. Añár bedroom or mazé ekkán table asé, e torika loi hoó foribó. It is beside the, honókkanor dhákottú en hoddúa. Te onora honókkanor dhákottún, ziyánor dhákottún ennan hoiba. Tolottún saiyúm, I can, uttú I can eggúa diyé ze, tolottún duwá sentence diyé ze, endilla ei mutafek hoó foribó de añárattú na. I can ore muntu muntu lagai diyóre hoiyúm de. I can draw a picture of my bedroom. Añí añár bedroom or ekkán picture ore aki fari. Can or mani fari de yían to onora zano. Toi tolor gua mazé lagai diyum, I can describe my bedroom to my friends. Añí añár bedroom ore añár fuañijja ókkolore dahái faijjum, en hoddúa. Te onora yó endilla hotá ókkolore kuac goriba. I can describe my bedroom to my friends. Fori fori kuac goriba. Noile añára sobok ore aijja añára uddúr mazé céc goijjum. Next time mazé añára unit 5 ore cúru goríyore uçíyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Noile añára aijja